Transferida del 12 mga detainees positivo na enfermedad de COVID-19, quien presentamente está isolated na compound del Police Station 11, ta precura mira el chairman del Committee on Peace and Order na Konseho, Konsehal Vincent Paul Elago, si pakimodo puede hacer paspasan. Este es el pronunciamiento de Konsehal VP Elago durante la entrevista este miércoles aga. Asigun con Elago, el presencia del mga detainees quien positivo na COVID-19 na compound del Police Station 11, delikaw para na otro mga detainees, lo mismo na mga pulis quien taman duty na lugar, no baya ay mantapon estos na enfermedad. Ya pwede asigun sa Elago magkwento con el mismo jefe del Police Station 11, Police Major Elmer Soron, acerca este asunto y asigun con Soron, el razón del gobierno local ta espera pa asigun estos acaba el isolation facility na Barangay Sangali, donde pone con el mga detainees positivo na COVID. Imidya mo! Para kumigo bien seryoso el di atong problema por causa kay bien vulnerable gayot el mga ken alita man detain na PS11 di aton celda allí. So necesita el di aton gobyerno pidi kita otra vez si puede man-transfer ya kay mientras ta espera sila kung nakel lugar na Sanggali man gayot. Pinasanggali el de man-transfer kanila, no? So mientras no hay pakilakaba, así con el dinio cuento con el di aton cabeza con el PS11 si Sir Solon. Major. Y habla man de conmigo kay otro pa sila taman request para man-transfer ya. Pero kay por causa no hay pa siguro acaba el la facilidad allá na Sanggali. So amo sa razón porque demora el tiempo del di aton mga detail ya hasta ahora tali pa si siyempre na di aton PS11. Oho. So we'll need to reiterate it. Imidya mo! Aumento pa de Lago si el lugar na Sanggali kay ase isolation facility hende pa kabaw hasta este mga tiempo, necesita según el gobierno local busca otro lugar donde man isolate con el mga detainees ene con estos de alia na compound del Police Station 11. Imidya mo! Actualmente, cuando ya llama conmigo ayer para mag-interview este aga, Sí. ay pregunta ga Dios para sabi at disposa contestar con ustedes. Correct. Amo gani kel, no? So yan identify kita el problema. El problema di aton ta aparece kay no hay pa donde pone kanila. No. Because they looking for Sanggal. And while Sanggal is not yet complete. No. I mean, our proyecto ya, so we need to look for another place. Because are endangering the lives of other people in that area. Imidya mo! Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. eMedia Mo official Facebook page. Follow us on Twitter at eMediaMo. Watch us live through our website www.emediamo.tv. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. You may subscribe on our YouTube channel, YouTube/eMedia Zamboanga. Subscribe now. Ang Bioclone Super Capsule ay para sa vitality, beauty at immunity. Meron itong 12 sangkap na pumuprotekta sa atin against cell damage and free radicals at ito ay ang mga sumusunod. Cell Protect Formula, Pau de Arco, Mangosteen, Guyabano, Malunggay, Grapeseed, Ora King, Vitamin C, B-Complex, B1, B6 at B12, Zinc, Astragalus at Cordyceps. Uminom na Bioclone Super Capsule 1 hanggang 3 beses sa isang araw. Ang Bioclone Super Capsule ay mabibili sa inyong suking butika.